Pathien thu hang ngaithla inla, ka nuom chu Marka bung 10-na, Chanchin Ṭha ziek Marka bung 10, chang 46-a inthoka 52 chen hi ti inla. Mitdel, kutdaw mitdel pakhat sukdam chanchin. Bible chawihai chun lo en ei ta, ang tin pur pur ei ta chun, ei ang a ding a nih. Chun Jeriko an hung tlung a, chun Isu Jeriko-a inthok chun a inchuktirhai le mipui nasa tak le a suok laiin kutdaw mitdel Timai naupa Bartimai chu lampui sira a lo ṭhung a. Chuongchun Nazareth Isu a nih ti a hriet dingin, Isu, David naupa, mi lunginsiet rawh, tiin a khek ta a. Mi tam takin to dingin an hal a, nisienlakhawm ama chu, David naupa, mi lunginsiet rawh, tiin a khek zuol det a. Isu chu a lo ngir a, ama chu hung ko ta u, a ta. Chun mitdel chu an ko a, a kuomah, Lungmuong takin um rawh, a ko che, an ta. Chun ama chun a puon a pei a, an chawm tho a, Isu kuomah a fe. Chun Isun ama chu a lo biek a, I chunga ieng ang am kan thaw i nuom a, a ta. Chun mitdel chun a kuomah, Rabboni, hmu thei ka nuom, a ta. Chun Isun, Fe ta rawh, i ringna hi i dampui a nih, a ta. Chuongchun a hmu thei nghal ta a, lampuia chun Isu a zui ta a. Pathienin a thu ei ti mei chun seng hmang sak pek raw se. Amen. Ei Bible-a an ziek dan, kutdaw mitdel Timai naupa Bartimai chu lampui sira a lo ṭhung a, a ti. A umzie tak chu a ti ang a, Bartimai ei ti, Bar ei ti chu nau tina, naupa tina. Timai chu a pa tina. Bartimai ti chu Timai naupa tina. Chuleiin chun hi taka, Timai naupa Bartimai a ti, a ti nun ang a hoi a ti. Maw, a hming Bartimai chu hming proper noun ang, name ang khan an lang a chu. A umzie tak chu Timai naupa tina. Eini lai khawm hin, i papuihai, nupuihai hi, an nauhai hmingin an inko a. An tina ding Samuel ta, Kaleb pa, an ta. Maw, khang ang kha. Kha ang deu kha anni chu a pa kona zawng kha ni lovin a naupa kona kha. Chuleiin chun ama hi Timai naupa. Bartimai ti chu Timai naupa ti kha chu. Hi Timai naupa hi mitdel a nih. A mitdel hi ieng leia mitdel am a ni ti hi iengkhawm a hril naw a, khuo hmu thei. Khuo hmu thei naw leiin, a puitling ta khawm ning a ta, mi kuta sung le kuohai sawi, kut chawm hlawma um khawm kha a nuom naw ni ding a na, chuleiin chun Jeriko khuoa khawpui lutna kawtkhar bula khan a ṭhung a, kut a dawk a khan. Hi hmun laiin Jeriko hi khawpui lien pawl tak, Palestina rama khawpui lien pawl tak pakhat a nih. Chuleiin chun hi lai hmuna hin, kut dawin a ṭhung a, chuonga ni tina kut lo daw a, mihai ṭhangpuina hung beisei a, nghak a, mihai ṭhangpuina an nei ang ang, an pek ang ang hai, hmanga mani lovin enkawl fe. Chu ni chun mipui tam tak an hung inri sup sup a ni chu, an hung inri sup sup a. Chuonga hung inri sup sup mi a hriet khan, Bartimai hin, tu am a na a hung, ieng thu am a na a ta mi a hang indon chun, Isu a hung a nih ti an hril a ni chu. A hrilfietuhai khawm kha an fel ang reng. Eini ruok hi chu kut dawn mi pe hai sien la ei dawn kher ding maw. Kut dawn mi pe hai sien la chu ei dawn kher ta. Chu ama chu, a hei dawn khan an hang hrilfie a. Isu a hung a nih ti a hang hriet khan, rawl inring takin, Isu, David naupa, mi lunginsiet. Jesus, Son of David, have mercy on me. Isu, David naupa, mi lunginsiet rawh, tia a lo khek ta ngat ngat. Isu, David naupa, mi lunginsiet rawh. Hi hi Isu David naupa ti hi, a term hi very, very messianic a ni chu. Maw, a san chu Isu kha a hming a na David naupa ti umzie chu David hla a mi. Messianic title, an Messia hung ding, beiseina an lo nei, an lo nghak fak, an Messia hung ding kha David naupa. David hla a mi, David naupa, David sungkuo a mi. Chuleiin chun hi kutdawpa theology hi a ril a. Ama tawk tawk a Isu thilmak thawhai ring a ta, an hrilhai ring a ta, a sui, a sui, a sui chet chet, a sui chet chet a, Thuthlung Hluia Messia hung ding, David sungkuo inthoka Messia hung ding ti le khan a sui zawm chat lei khan, hi ngei hi a ni ti kha, ama khan man a pha lo. A ropui ngawt maw. Ama le Pharisaihai dan, dan hre mi dan inchuktirtuhai dan kha hang tekhi inla. An hriet naw ni lo va. Khawsar mi varhai an hung a, Jerusalem an hung lut a, Herod kuoma, Judahai lal a pieng a thla arasi kan hmu a, chibai buk dinga hung kan nen ta. Chun Herod khan hung inzing ta. Kei lal ka ni naw am a ni, lal dang maw pieng ta, lal ṭhungpha a ta pei a dong. Chu lai chun Juda sakhuo ṭhuoituhai hei ko khawm a, Pharisaihai, dan hre mihai le kha ziektu an hung khawm a. Juda lal hung pieng ding thu hrilna um am an ta. Aw, um. Aw nang, Bethlehem Juda khawpuihai lai chun i chim tam naw tawp. An hriet hne em em, ui tawlin le ta ni. An hriet hne ta chu. To ro aw Lalpa, a zing a hung zawng kan ti khawm an ti le. Keini ro ei Bible dam chu ni sien la, inziek a man ta kha ti naw ni. Jesse hang Google ta kha kha khawlai ziek a. Ti lai chun concordance a ta. Concordance Bible chang zawng chu. Tulai chu concordance khawm a ṭul ta le. Ei Google ai ko na. Ei Google. An Google ta ti naw mei ni. Anni chu chu, an lungril khan hi a hung suok ngai. Aw khawm an inawk naw reng. Voituk a ka tuhai Bible chang thil chu. An Bible chang thil kha, a sentence a Hmar ṭawng kha an dik thei ṭha. Anni kha chu khang khawm kha ni lo ding. Kha indik thlapin kha an hung hril. An hriet hne em em. Khang khawpa hre chinga, arasi khawm an lang ta ti hre zing si a. Khawsar tieng inthokin chibai buk ding mi khawm an hung a nih ti khawm an hre zing si a. Anni ruok kha chu peng khat an peng si. A mak maw. A hung puitling a, thu a hril a, rawng a bawl a, thu a hril a, chu phat chu ngai khawm chu an hmu vawng a, an hriet vawng a, ti hi a ni tiin khawm an ti chuong naw, a sawiselna ding, a thlauthlakna ding kha an zawng ngat ngat. Pathienin hung naw sien la chu rawl a khawm kan nam ṭha dai. Chu chu Pathien remruot a um lei khan kha kha bawk el khan thil an thaw thei naw khan. A cross khawm kha a ban phak ngei ngei. Ni naw sien la chu a that. Chanchin Ṭha ziek hang en unla, hang tiem unla. A sukhlum dan ding an ngaituo. Ti ngawt a ni chu ti an inko ko. Chu laia, hi laia, mitdel kutdaw, tu hriet fuk lovin. A thu, mi ṭawngbau, mi thuhril lo hrietna inthokin a sui khawm a, pakhat le pakhat a bel khawm a, bel khawm a. Aw, ama hi Messia chu ni hi, a ta, a lo ring nan, a va hei. Lo, a lo pui ta. Eini ram, ei ram hi ka ngaituo a. Ethnically ti ngei ti, a hnam zawng khawm hin umzie nei hlak naw ni. Hnampui ni loin, Tamil hnamhai dam, Malay mi hnamhai dam chu hnampui an ni. Telugu hnam. Eini ruok chu, ei tam tawka, nuoi khat ti ngei ti ma. Hnam ma. Aw. A mak ta dui te, a nuoi ni chu ting naw mei ni maw. Hmar hnam ringawt chu, hieng thaw ei ta na chu Hmar kan inti khawm chu. Nuoi khat bak chu chu ei kan ti. Chu chu ei ni. Chu chu ei hnam chan, ei tribal chanpuihai le ei tlawm em em in thuruolin ṭha takin um ei tiu ti awm tak ni, ei la inti hin kha. Maw. Hi a hnama khawm hin fawk ko ei ni. Chu chun ei ram det rim rim khawm hi ka ngaituo, ei ngaituo tak ni. A chang chun hre ka ni, India rama ei lo tla kher kher hi an ti a. A naw le India rama tla naw la khaw lam i tla ding. China rama i tla naw le Burma i tla ding. Chun le, hi lai ram awl te khi tu khawmin ngaisak lovin um naw ni a. Chuleiin chun India na lak naw chun Burma na lak ding, Burma na lak naw chun China na lak ding. Chu chu i ngaituo chun India ramin a mi lo lak hi vang nei ka ti. Ei chan a se viu a chu. Ei chan a se viu a chu vang nei ka ti. Ana chu India ram ei um a. India Hindu system, India ram Hinduhai society lem chu an caste system, an hnam inṭhedarna khawmin ei ṭhang le. Chuleiin chun an caste system a hierarchy, an caste system hierarchy a khawm hin level hi ei nei naw hrim hrim. Chu chu ei nina chu level nei. Ei lungsenin an caste system hi ei hril sie pek a chu. Ieng angin inpakin la khawm anni hierarchy system a hin, an hierarchy a hin level ei nei naw. Chu chu ei nina chu. Chuleiin chun khawvela hnam insang, caste insang hieng zozai laia, mi ram, mi ropui le mi hausa hieng zozai laia, Pathienin a sie lo, Watkin Roberts hung tir a, hi va Mizoram tienga inthoka Baptist hai hi Manipur suo tieng an hung khawma an hung hriet fuk lo, mi kut kara tla el ta ding kha. Maw chanchin ṭha. Kei ka ngaituo a, a pangpal a Pathien thu hmu ei ni. A Pathien laka chu a pangpal ti hi um ngai ni a chu. Khawvelin lup le dan ei a pangpal a Pathien thu hmu ei ni. Pathien thu ei hei hmu a, va ei inkang dit dit, ei inkang dit dit. Doctor Ivan Ruati khan a hril hlak a. Churachandpur is the land of IAS officers, a ti hlak a. Ei district khawm kha, ei tam dam le ei nina le inbu khan sawrkar officer ei tam em em. Lekha ei thiem ei changkang. Ka zuk chuk lai, ram dang po po hin mi le kan um khawma, Korea hai an um, Japan hai an um, Sap hai. Japan hai, Korea hai ei ngaisang viu a chu. America ram ei hei cheng khawm chu mi tluk nawna pakhat a nih. English. English a mi tluk naw. Korea hai lem chun, "Please correct my writing," an mi ti. Ei tluk naw ei sawn a chu, an mi tluk nawna chu English a an mi. Nei le lam ti kha chu le. An pocket money sa khawm kai nei naw. Chuonghai chu Pathien thu leiin chu ni maw, Pathien thu hi va iengkhawm ni lo khan, Pathien thu ei hmu a. Kha Pathien thu kan ni ang dawm sanga hieng chen mi pui pui hi. Zuk ngaituo ta u, Pathien hi inthaksan ding chi hi a ni. Bartimai kutdawpa Pathien Isu a hei hmu pin le mipui inzet nuk a ṭhenin thuphiar thluk tuma, iengtin te het tuma an zui hut hut laiin hi laia kil khata kutdawpa lo chun a nina a lo man nal a chun a khek an ta chu ti a hung khan a khek a. A hang khek khan, Isu David naupa, a theology kha ei hung zie kha ei hriet. Maw, a hmu chi, a hmu chi. A hmu chi. Isu David naupa mi lunginsiet rawh, a ta khek a. Mi kutdaw chu mi ni naw khawm ngai lo. To rawh na se ti um an ta. To le kar a lal. An ti nasa po le a khek ni, a khek dan kha, an ring kha a nasa ti a. To rawh an ti le le kha in ding te ti le khek. Chu chu a ni, ringtuhai chu ei awn lu la ngai. Awn lu la ngai. Min ṭawngṭai naw rawh an ti khawma, zawlnei Daniel dan kha, zawlnei lu lu. Ṭawngṭai lo ding lalin thupek an suo a, tu khawm ṭawngṭai lo ding a ta. Thupek an suo zo charin a fe nal nal a, a hi thupek hi um em, vawisun chu ka tum ber chu hawng ta ka ti khawm a ti le. A thaw dan pakhat khawm kha a danglam. A thaw dan pangngai charin a tukver Jerusalem tieng kha, kha tukver kha hawng a. Pathien hmabula ding ṭha ṭhuna Jerusalem tieng a hma a, a ṭawngṭai khawm kha suk tlawm chuong lo, a suk tawi chuong lo. Eini ruok chu lim la kawtkhar bek, ka tukver bek ka hawng lo ding ti lo ni. Maw. Annawleh, vawi thum ka ṭawngṭai hlak a na, vawisun chu vawi hni. Maw, vawi hni bek ka hawng ka ti, ti mani, ti mani, suk danglam, eini. Ama chu ti dan thaw pangngai ang chau. Pathien tieng panga ding chung chu lawm um viu lai khan, Lal Nebukadnezzar ta ding chung chu a hi pa lu lu lo. Ti ding chi, lu lu lo ngai. Pathien rama martyr hai khawm hi an lu lu lo ding. Lu lu naw hai sien la min, Pathien thu hril ta naw rawh an ti khan, e, ni maw naw le hril ta naw, martyr la kan. An lu lu le, maw, lu lu la ngai a ni chu. Chuleiin chun Isu Krist min a hmu chieng tlat khan chu, inthla dan lo hi a ṭha naw lo, lu lu rim rim ti lo ve. An thil hmu kha, an hmu chieng em em kha. Kha kha an ban lo, lo ni in ang in dang sin la, an ban lo. Chuleiin chun, Bartimai khawmin Isu a hung a nih ti a hmu khan, a hriet khan a khek a, David naupa mi lunginsiet rawh ta, khek naw rawh na se ti um an ti po le khek inring sawt a, khek inring sawt a, khek ngat ngat a, a san chu Isu kha a hriet chieng em em khan, a ko ngir zo ding a nih ti kha hriet lei khan, a du, a tawp a tum lo. A ringna hi a ropui, kutdawhai hmusit mei mei. A ringna kha a ropui maw. Chuleiin chun Isu kha hung a, chuonga a khek a khek vawi khan vawi hni khekin, khek ta naw rawh ti khan tawp el sien la chu Isu khawmin hung ko ta un ti hlak a ti. A ti naw ti. Ana chu a khek a khek a khek khan Isu khawmin kha pa kha hung tir naw ta. Chu hring chun mi an hung a, tawp ta rawh, a ko che hung rawh ni, an ti, a ti che ni an ta. A puon sil lai a the thlak a, mitdel a na iengtin am a fe pei ding ka zuk a. A phur aw si. Kha khawpa khek lawm lawm, khek lawm lawm, khek lawm lawm. A ko ta che te, ai, ko pei ding ka chu. Unau ma suk thuk ding ei. Pathien ngaina, Isu chakna, Isu beiseina ditna kha maw a nasa. Khui ei rawl khui nei ta sa ka hriet. Kei ngei khawm ka lungril ka ngaituo kha ta. E, hi lungrila dei, maw dei khaw. Pathien tienga harvarna hi a tlangpui thui nei ta sa. A chu ama pa hi, Bartimai ruok chu Isu kha hang Hung ta, hung ta, ko che ni te hei thawk dan, hei khek dan a kha ngai mawl mawl a Isu hei. Ieng thil a khawm, i Pathien hi inko ta u, hlawsam naw ti ni. Hlawsam naw ti ni. Pathien a hei ko a. Isu na hung raw se ta, Isu tieng a hei pan a. Inthawk pek lang cheng i nuom a ta. An ngai ti to Lalpa in ti kha an ngaituo naw. Eini chu ni la, pakka building a maw, car, ti naw maw. An lo le, sawrkar sin ti. Iu le, to ta Lalpa, give me 5 minutes, no. Lang in ngaituo ka ti. Chu chun decision lak ka ta. WhatsApp a. A ti naw hrim hrim. Inthawk pek lang cheng i nuom a. A ti zo, Isu khawm kha sentence kha tawp dan ka ring le. Lalpa hmu ka nuom. Maw. Hmu ka nuom. A mamaw kha an hriet chieng vang vang le. A mamaw kha a hriet chieng. Lalpa hmu ka nuom. Zakuo i mamaw maw? Zakuo khawm ka mamaw, ana chu mit ka hmu thei phawt chun zakuo chu um sa. In i mamaw maw? In khawm ka mamaw. Hmu thei phawt lang chu khawm chu. Chuleiin chu ka mamaw tak chu hmu thei ka. Hmu thei a mamaw kha a hriet chieng em em. Chuleiin chun Pa Isu nang in tum khawm khan Lalpa hmu thei ka nuom. Hmu thei a nuom chau ni lovin, hmu thei inhmutir theitu a nih ti Isu kha, inhmutir theitu a nih ti khawm kha a ring bawk. Khang chen va hmu thei lovin a lo um ngat ngat a, tuhin Isu a hung ta a. Hi Isu hin Messia Pathien Naupa ni leiin, ama hin an hmutir thei ni ti kha a hriet a, a ring. Chuleiin chun kha lei taka Isu kha lo ko lawm lawm a. Eini ruok hin ei Isu Pathien ei ko zo naw, ei ko nasat nawna hai khawm hi ieng dang lei am le, a mi thaw pek kher ding ti khawm hi. Hi ka mamawna ṭawngṭai ding Pathienin mi pek ding maw ti. A mi pek ding maw ti thu kha ni naw. A mi pek thei a, a mi pek ding a nih. Chuleiin chun Isu hi a ko a, a ko lawm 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 kha, ka mit ka mamaw tak, ka mit ka khawm hmu thei nawna, a mi hmutir ding a nih ti kha, a hmu chieng, a hriet chieng le. Chuleiin chun Isu kha, Isu na ko khan Lalpa hmu thei ka nuom. Isu khawm chu, i ring ang chun ni raw se ta, chawp le chil. Mitdel ṭhenkhat lem chu chi hrak tam a la nau pek an naw. Ama lem chu chi hrak nau khawm an le. Chawp le chil khan a zuk hmu a. I ring ang chun i chunga tlung raw se ta, a zuk hmu a. A beiseina kha a va hei hlawtling chieng vang. Bible thu hi en ro. Pathien a beiseina neia nghaktuhai hlawsam in ta. An lo um naw. Genesis-a inthokin en ro. Genesis-a inthokin tin pei. Pathien a beiseina neia, Pathien kuoma tlu luttuhai hi, an beiseina hi hlawtling lo an um. Bartimai, Timai naupa, mitdelpa khawm a hlawtling a nih. Pathienin damna a pe. A mawi em em chu. A zuk mawina em em chu. Chun Isun fe ta rawh, i ringna hi i dampui a nih a ta. Chuongchun a hmu thei nghal ta a, lampuia chun Isu a zui ta. A hmu thei a, a dam ta a, a dam ta leiin ruol khan Isu a zui a. Eini ruok chu inla. E, tun chu ka hmu thei ta, khaw, ka film en lo po po ka. Maw. Sightseeing-a ka hmu lo po po hai ka va hmu ka ti ti ngei ta. Ei taksa nun zawng thaw ding ngir rawi lo, nei nei nei. Kha chu, Isu kha hmu nuom tak a ni zing. Chuleiin chun Isu kha zui a, Isu fena kha ni lo kha Isu kha a zui pei. Chu chu a nih damna indik tak neitu hai chu maw. Mi Isu Krista damna indik tak a nei chun Isu kha a zui pei. Chuleiin chun vawisun hun hin ngaituo ngei ei tih. Hieng lai vai lama nu le pa hmu phak lona hmuna, pastor hai nan kha tawk an mi hmu zeu zeuna hmuna, khang ta ma ta hai khan iengtin am ei ti. Lalpa hringna indik tak nei ei ni chu. Lalpa hi zui ta tei ti, ei hma um zing lo. Lalpa hi zui ta tei ti. Lalpa sukdamna changtuhai ei ni si chu. Lalpa hi zui pei ei tih. Vawisun ei fielna. Lalpan a thu ei chan seng a kal sawm pei. Amen. Ṭawngṭaina. Lalpa kan Pathien, Lalpa dik tak el vana mi. I lunginsietna le malsawmna kan lo ngam vawisun hi. Hi lai hmuna Pune Hmar Christian Fellowship i hminga hung khawma i thuhai i inpakna la hai saka hun hmang theia kan um thei hi kan hril che. Bartimai chanchin kan hang hril a, Lalpa, kan chan seng a tharin mal mi sawm pek la kan hang. Bartimai anga nangma hmu chiengtuhai, nangma ring zotuhai, aw Lalpa, nangma zui tun suotuhai kan ni theina ding. I thu kan hril hi kan chan senga mal mi sawm pek ding. Hi lai Pune-a Hmar nunghak tlangval, nu le pa inkai phak nawna hmuna umhai po po po, aw Lalpa, ka hung ngen pek che a. An khawsawt ni nangin umpui la. An lungril nat ni umpui la, an damnaw ni khawmin umpui la. Aw Lalpa, i thlamuongnain nangman umpui tlat la. Ieng ang ngirhmun an um khawmin nangin thlathlam lo ding che. I lunginsietna kuta inkhawm te. Chuonghai chu Lalpa Isu hmingin kan hmu che. Amen.